I tēnei wā e te iwi, ka tahuri ake tātou ki te upoko o te ika, kei reira te māngai mō Hauraki Waikato, a Nanaia Mahuta e tatari mai ana. Tēnā koe Nanaia. Tēnā koe Scotty. Tuatahi kei roto tonu a Nelson Mandela i te hōhipera i tēnei wā, engari i toro ia i te marae o Tūrangawaewae i ngā tau o mua nei. He aha ō maharatanga ki taua rā ka tahi, ka rua, i noho pēhea nei te whanaungatanga i waenganui i a koutou ko Mandela, ā, mohoa noa nei? Tuatahi, ka hono ā mātou inoi ki āna iwi i tēnei wā kia whakamāmātia ngā āhuatanga kei runga i a ia. E ora tonu ana ngā maharatanga mōna i te wā i tae, i tae mai ia ki Tūrangawaewae. Tā mātou maharatanga he mea hei whaka, hei whakaoho te wairua me kī nā te mea he tino rama ia ki te ao whānui. I rongo koe i tōna mana i a ia i Tūrangawaewae i taua wā? Āe, i reira au, i rongo au ki tana mana, i kite au tana mana. Ā, ko te mea hei ngākau nui ki a ia, he tangata hūmārie, he tangata piripono, ā, ki aua āhuatanga hei whakakotahi i ngā iwi, ā, tini. Mm. Ikaroa Rāwhiti, Nanaia, tokoiti o koutou o Reipa i tae atu ki te tautoko i te whakarewatanga o te kaupapa rapu pōti a Meka Whaitiri i te ata nei. He aha koutou i tokoiti ai? Ā, ehara tēnā te, te āhuatanga e Scotty, e whakarōpūtia e mātou e Reipa, ā, ki ngā peka katoa o Te Ikaroa Rāwhiti hei tautoko tana tono. Ā, i tēnei wā e tāpiri atu ā mātou nei hiahia ki a ia, ā, kia wero atu ki ngā tāngata whakamanatia tā rātou tautoko mōna, kia pōti tōmua. Ā, ko tana ngākau nui ki ngā rangatahi he mea nunui mō tēnei pōtitanga. E whakapono ana koe ka toa ia? Āe, tino whakapono ki tērā. Ahakoa ngā tatauranga e mea ana ko te Hāmua Nikora kē te, nōna kē te ihu kei mua i tēnei wā? Oh, nōna anō taua tatauranga, ā, ki tāku kitenga, he maha ngā pūkenga tā Meka e, e pā ana ki ēnei mahi toa rangapū, he nākau nui ki tana iwi, ā, ki tērā rohe o Te Ikaroa-Rāwhiti. Kia whakawhāiti tā tāua titiro ki tō rohe iaianei ki a Waikato-Tainui, kei te wānanga a Waikato-Tainui i te āhua o ōna rōpū kāwanatanga ā-iwi i tēnei wā, Te Kauhanganui, Te Ara Taura, kei te pēhea te haere o tērā wānanga? E haere tonu ana tā mātou arotake ki tā mātou paremata. I tēnei wā, ka whakatū ngā hui ki runga i ngā marae maha o Waikato, ā, kia whakamāramatia ētehi o ngā whakaaro e pā ana ki tēnei take me pēwhea whakahoutia ā tā mātou whaka, ā, whare paremata, ā, kia haere tōtika, ā, te waka. Nō reira, kei te haere tonu. Ka mutu, ki te kaupapa e tino ngākaunui ana koe, e pēhea ana ō whakaaro ki ngā tatauranga paearu mātauranga ā-motu i puta mai nei i a Hēkia Parata i tēnei wiki? Hei tā te ūpoko o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa, Tony Waho, he pai ngā tatauranga nei, engari kāri te tino whakaatu mai i te angitū o ngā tauira reo Māori. E tika ana tērā, nā te mea ehara te whanaketanga he wāhanga ki te arotake me kī ki te tirohia ki ngā painga i raro i ngā kaupapa o Te Aho Matua. Koina te rerekētanga o taua āhuatanga ki ngā kōrero a Tony. Tēnā rawa atu koe Nanaia, nō mātou te waimarie. Ngā mihi nui. Kia ora.